Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yog, txuas ntxiv no kuv yuav los mus qhia peb los mus dauj pauv tau ntau na. Nej saib tam sim no kuv twb yog tias mus nias tau 10 xus lawm na yom, mus nias ib teg dauj pauv xwb na yom. Kuv los mus nias ib teg dauj pauv xwb na yom. Nej saib na. Nej saib na, nias na tau 7 xus na yom, tau ntau heev na. Nej tso siab khwv thiab yog tias nej chia sẻ na yom, nej chia sẻ mus rau ces nej tus kev fab taij na. Mus qeeb heev ces kuv yuav tsis mus rau hauv na yom. Nej saib na, 6 xus na, tau ntau heev na. Kuv los mus qhia peb dauj pauv xwb yom. Yog tias nej leej twg khwv tau ntau lawm kuv mam li, tom qab ntawd kuv mam li qhia qhov nej rút tiền na yom, rút tiền hauv Việt Nam ngày nay na yom. Kuv khwv tau tsawg ces kuv yeej tsis tau mus rút đua na yom. Kuv yeej tsis tau chuyển los rau hauv kuv txoj thẻ ngân hàng na yom. Yog tias nej saib lawm ces thaum nej saib txog lub sij hawm no ces thov nej pab kuv nias đăng ký los pab kuv nias subscribe na, pab kuv nias tiv tam rau kuv na yom. Thiab tsis tag li ntawd, yog hais tias nej leej twg thaum rút tsis muaj thẻ ngân hàng na yom, nej nrog kuv ntaus ntawv tau hauv Facebook lossis hu tau xov tooj tuaj nrog kuv hais lus na yom. Hu tau xov tooj tuaj nrog kuv tham ces kuv mam li qhia kuv tus số tài khoản ngân hàng na yom rau nej ces thaum nej los mus ua tau lawm ces, nej los mus ua tau lawm ces kuv mam li, nej los mus ua tau ces kuv mam li xa txiaj tuaj rau nej xwb na, yooj yim heev na. Kuv los mus saib qhov no seb nws ho yog dab tsi ne yom. Siab ntev na. Thaum nej pab kuv ua tau lawm nej pab nrog kuv nias subscribe lossis tias pab kuv tiv tam rau kuv na. Pab tiv tam rau kuv na yom, ib tsoom phooj ywg yom. Thov pab nias tiv tam đăng ký rau kuv na. Yog hais tias nej leej twg na yog tsis tau paub rút tiền na ces nej los mus nrog kuv ntawm ntawd kuv mam li qhia qhov rút tiền, qhov chuyển, yus khwv tau ntau ces chuyển nyiaj los rau yus txoj thẻ ngân hàng na yom. Yog ib txhia paub kuv ntseeg tau tias feem tsawg ces thiaj tsis tau paub, đổi thẻ xwb tab sis feem coob no ces, feem coob, feem tsawg ces paub thiab na yom. Yog tshuav feem coob ces yeej tsis tau paub qhov đổi thẻ, neeg tsuas paub đổi thẻ xwb na yom. Neeg tsuas paub đổi thẻ xwb na yom ces yog tias nej leej twg pab kuv nias đăng ký ces Tom qab ntawd kuv yuav los mus qhia nej na. Kuv los mus qhia nej tab sis kuv qhia qhov no ces yog qhia ib npaij, ib giới thiệu đọc báo rau nej xwb na yom. Giới thiệu đọc báo rau nej xwb na ces kuv yuav ib pliag ntshis ces kuv yuav los mus twv rau nej saib na. Kuv los mus twv rau kom tau nyiaj ntau na. Kuv los mus twv rau kom tau ntau na. Yog thaum kuv ua tau lawm kuv mus zub kuv mam li qhia rau nej. Qhov no khwv tau nyiaj tiag tiag na. Tab sis kuv tab meeg ua si thiab tsis muaj sib ceeb mus kos, ces yus yeej khwv tsis tau ib zaug los rau ntawm yus tej hais tias yog yus tau na yom. Tab sis kuv neeg tau hais tias yuav tsum khwv tau, yog tias nej muaj siab thiab siv zog khwv tiag, yuav tsum khwv tau xwb. Nej saib na, lawv hais lus ntau heev na, kuv thiaj li, tej zaum kuv hais lus yog me ntsis na, nej yuav tau ib co rau xus na. Ces nej yuav los mus rau lub video sab saum toj na yom. Nej yog tias nej leej twg tsis tau paub ces thov kuv pab nias đăng ký na.